Орто Уһурт бөһүөлэгэр сүүрбэттэн тахса килэмиэтир тиийбэккэ эрэ, Бүлүү федеральнай аартык хаҥас өттүгэр сытар Көтөт учаастагын бу сиргэ уутуйан олохсуйбут Илья Павлович Чемезов уол Ылдьаа тоҕус оҕотун оҕолоро, сиэннэрэ, уруулара иччилээн олороллор. Хас сайын ахсын биир халыҥ аймах 11 дьиэннэн олохсуйаллар. Ааспыт үйэ 70 сылларыгар тоҕус оҕолоох огдообо хаалбыт туруу үлэһит, сылгыһыт, табаһыт Ылдьаа Павлович оҕолорун атаҕар туруораары икки хараҥаттан икки хараҥаҕа диэри үлэлиирэ. Үтүө аҕаларын аатын үйэтитээри оҕолоро, уруулара быйыл улахан ыһыах ыстылар. Онтон ыла 72 сыллаахтан бэйэтэ бу тоҕус оҕону иитэн тугунан аһылан туту иитэн бултаан алтаан уонна государство биһиэхэ бу Сэбиэскэй Союз көмөлөспүтэ хаамай ол аҕана элбэхпит да бэрт интернет ону бүтэриэхпитин да биһи интернет уонна дьыссаат уонна дьон аймахтара көмөлөһөннө кыралары көрөн манна улаатан Тэрээһин сүрүн чааһынан Бордуолаах Боотура диэн уон түөттэриттэн уон диэри хаастаах уолаттарга төрүт спорт биэс көрүҥэр многоборье буолла. Манна улуус үс нэһилиэгиттэн уонна Бүлүү улууһун Хампатыттан барыта тоҕус уол кыттыыны ылан илин-кэлин түһүстүлэр, күүс былдьастылар. Бордулаах Боотуругар уопсайа тоҕус заявка киирбитэ. Ол курдук балай күрэхтэһии географиятын эттэхпитинэ Күөрэлээхтэн, Бэрдьиссээхтэн уонна Маҕары нэһилиэгиттэн эдэр боотурдар кииристилэр. Ол курдук оттон уопсайа биэс көрүҥү күрэхтэстилэр. Бастакы көрүҥ тутум эргиирэ буолла. Манна уолаттар буоларын курдук икки мүнүүтэ иһигэр төһө кыахтара тиийэринэн, сатабыллара баарынан эргичиҥнээтилэр. Кимнээх эрэ түөрт уонтан тахсата эргийэн, инники кирбиигэ тахсыбыт буоллахтарына, Сорохторго бу көрүҥ биирдэ да эргийэллэригэр ыарахан буолла. Бу түһүмэххэ Алеша Ефремов оруобуна биэһэн эргиири оҥорон, түһүмэх кыайыылааҕынан таҕыста. Хаамай ыарахан көрүҥнэрде хапсаай уонна сүүрүү уонна ата үс көрүҥҥэ миэстэлэһэ дьон быртыа. Хапсаайга сэттис буолааллар, оттон сүүрүүгэ төрдүс буолааллар. Учаастак олохтоохторо халыҥ аймах Маҥан нэһилиэгин дьаһалтата уонна бу учаастактан силистээх-мутуктаах дьон уолаттарга анаан көрүҥ ахсын араас бириистэри туруордулар, харчыннан бириэмийэлэри олохтоотулар. Холобур, мас тардыһыытын көрүҥүн кыайыылааҕа Боря Андреев Ылдьаа Павлович кыыһа Мария Ильинична бирииһин ньирэйи тутта. Бу сайылыккаттан мин оҕо сааһым ааспыта, ол иһин бу ыҥырыллан даҕаны уонна бу оҕолор күрэхтэһиилэригэр оттон күүс-көмө буолаары, өйөбүл буолаары дьиэ кэргэн аатыттан үс бирииһи туруоран кэлэн олоробут, оҕолору өйөөммүт. Онон күрэхтэһии бу сүрдээх тыҥааһыннаахтык бара турар наһаа үчүгэй. Үһүс көрүҥ ойбонтон уулааһын буолла. Манна уолаттар 15, 10 уонна 5 сантиметр үрдүктээх кумаахыттан оҥоһуктары бириэмэҕэ ким төһө элбэҕи ыларын холоннулар. Бу көрүҥҥэ Вася Иванов бастаата, Алеша Ефремов иккистээтэ, Гоша Чемезов үһүс буолла. Онтон кэлэр түһүмэх хапсаҕайга кииристилэр. Манна Гоша Чемезов бастаата, иккис Боря Андреев, үһүскэ Павел Чемезов таҕыста. Түмүктүүр түһүмэххэ сайылык ортотунан 400 миэтэрэҕэ эргийэн сүүрдүлэр. Бу көрүҥҥэ биэтэккэ бастакынан Боря Андреев кэллэ. Кинини тилэх баттаһа Паша Чемезов, онтон үсүһүнэн Дьулус Андреев. Тутум эргиэ, тутум эргиэ буолбута бастакы. Үчүгэйдик иккис буолбутум. А так сиргэ эргиэр арыы ыарахан эбит. Төрдөн түөттэ эргийдим. А так сиргэ бэйэм рекордум муостаҕа 5 рекордум. Окката мастардыһы мастардыһы эмиэ бэйэм спеһим буолан кииристим. Иккис буоллум бэйэм. Айбату улаһыҥа не мое дии санаатым. Хадда эрэ растяжка диэбэт ту хайдах да бэһис буолан хааллым. Күрэхтэһии түһүмэхтэрин уопсай түмүгүнэн икки көрүҥҥэ бастаабыт, биир көрүҥҥэ иккис буолбут Боря Андреев муҥутуур кыайыылааҕынан тахсан, кылаан бирииһи 25 тыһыынча солкуобайы уу харчыннан тутта. Иккис миэстэни Алексей Ефремов ылан 15 тыһыынча солкуобайы, Оттон үһүс миэстэҕэ Дьулус Андреев 10 тыһыынча солкуобайга тигистэ. Бу миэстэлэспит уолаттар үһүөн бэрдьигэстээхтэр. Оҕо спорт оскуолатын мас тардыһыыга тренеригэр Александр Соловьевка дьарыктаналлар. Миэхэ хаамыы ыарахан көрүҥүм диэн тутум ба. Тутумум, тутуммун куруук ыарырҕатабын. Атын көрүҥнэрим аттахим ама бараллар. Саас Первенство республики улахан возрастка иккис буолан турабын республика чемпионатыгар оҕолорго многоборьеҕа. Оттон мин баҕарабын диэн Дыгыҥҥа киисиэхпин баҕарабын олох Дыгын эрэ диэни такуйдуубун. Дьарытынан иһиэм оттон эһиилиин баҕар Дыгын отборугар киирсэн көрүөм. На көрүөхпүт барыта хатаннаҕына. Бу курдук уол Ылдьаа тоҕуһун сааһыгар анаммыт Бордуолаах Боотура сэргэх ыһыах күрэхтэһиитэ көтөт сайылыгар үтүө үгэскэ кубулуйан, инники өттүгэр тиһигин быспакка ыытылыннар, кэлэр кэнчээри ыччакка спорт бырааһынньыгын бэлэхтээн, өссө улахан күрэхтэһиилэргэ уолаттарга кынатан диэтэ. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Көтөт сайылыга, Вести.